Formaður VR segir að á næsta samningafundi með SA skýrist línur í kjaraviðræðum til muna. SA er tilbúið í afturvirka samninga til áramóta, semjist í mánuðinum. Formaður VR segir það jafngilda höfnun. Einni ríkustu konu Noregs var rænt fyrir rúmum 2 mánuðum og hefur ekkert spurst til hennar síðan. Mannræningjarnir krefja mann hennar jafnvirði rúms 1 milljarðs íslenskar króna í lausnargjald. Nefúðar með móteitri gegn ópíóðum verða afgreiddir á undanþágu á Vog á næstunni. Yfirlæknir þar segir brýnt að auka aðgengi að lyfinu sem getur bjargað mannslífum. Engar minjar eru á svæðinu sem Minjastofnun friðaði í skyndi við Víkurgarð. Framkvæmdastjóri fyrirtækisins sem reisir hótel þar telur að friðunin sé ólögmæt og geti bakað stofnuninni skaðabótaskyldu. Eitt óvenjulegasta ættarmót sem sögur fara af var á Árnastofnun í vikunni. Þá var stemt saman í fyrsta sinn öllum flokkum njáluhandrita sem sum eru 700 ára gömul. Gott kvöld. Fjárfestingafélagið Indigo Partners eignast 49% hlut í flugfélaginu WOW Air gangi fyrirhuguð fjárfestingi í gegn. Þetta kemur fram í tilkynningu sem birt var á vef WOW í dag. Indigo veitir WOW lán til 10 ára og getur eignast stærri hlut í félaginu eftir því hvernig endurgreiðslum lánanna verður háttað. Viðræður standa yfir stöðu þeirra sem keyptu skuldabréf í útboði WOW í haust. Það skýrist í næstu viku hvað samtök atvinnulífsins eru tilbúin að semja í kjaraviðræðum, segir formaður VR. Samninganefndir VR, Eflingar og Verkalýðsfélags Akranes funduðu með samninganefnd samtaka atvinnulífsins hjá ríkissáttasemjara í dag, þar sem kröfugerð og tillögur voru kynntar fyrir ríkissáttasemjara. Fundurinn stóð í liðlega klukkustund. Annar fundur hefur boðaður eftir viku og segir formaður VR að línur skýrist þá. Þá munu Samtök atvinnulífsins koma með það sem þeir eru tilbúnir til að koma til móts við kröfur okkar sem er þá í fyrsta skipti sem við byrjum að ræða við á sem þeir eru tilbúnir til að gera það. Þannig að ég reikna með að línur fari nú að skýrast allverulega þegar það liggur fyrir hvað eru tilbúnir til að koma til móts við okkur. Það verður þá félagsmanna ákveða framhaldið. Þess er krafist að næsti samningur verði afturvirkur til þess tíma þegar síðast er hann út. SA samþykkir það svo fremi sem sami verði í mánuðinum. Og við svo sem bara verðum við þessari beiðni eða kröfu sem beintir að okkur. En setjum þetta eðlilega skilyrði að ef að viðræðurnar fara í annan gír og boða verið til verkfalla sem að samfélagið allt ber kostnað af og ég til óæskilegt, þá að sjálfsögðu fellur þetta tilbúin niður. Þetta er svolítið athyglisverð yfirlýsing en ef að yfirlýsingin er skoðun nánar þá náttúrulega eru þeir að hafna afturvirkni alfarið. Ragnar Þór segir að fastverðið staðið á því að samningar taki við að samningi og bendir á að afturvirkni vegna úrskurðar kjararáðs hafi verið alltaf 2 ár. Upphaflega stóð til að starfsgreinasambandið sendi fyrir öll 19 félög sín en strax í byrjun afturkölluðu Efling og Verkalýðsfélag Akraness umboð sitt. Verkalýðsfélag Grindavíkur hefur gert það líka og vill samkvæmt heimildu fréttastofu fara í samflot með félögunum sem vísa það var málum til ríkissáttasemjara. Formaður starfsgreinasambandsins segir þetta ekki þýða sundrungu innan verkalýðshreyfingarinnar. Meðan að menn eru á sömu línu varðandi það sem að þau málefni og það sem að menn leggja til grundvallar, það er nákvæmlega sama kröfugerðin og hjá báðum aðilum. Þannig að þó að sér skipti leiðir þá vinna menn nokk saman vegna ég ætla ítreka það að þeir sem hafa farið út frá okkur þeir eru að vinna í undirhópunum með okkur í SGS þannig að menn eru að vinna saman þó að séu í tveimur hólum. Anne Elisabeth Hagen, ein ríkasta kona Noregs, var numin á brott af heimili sínu 31. október. Lögregla hefur haldið í leyndu vegna hótana mannræningjana að myrða hana. Anne Elisabeth er eiginkona Toms Hagen sem hefur hagnast á allskyns spákaupmennsku síðustu árin ekki verið áberandi í norsku samfélagi. Henni var rænt á heimili þeirra hjóna í Larensko austur af Oslo og hefur líklega verið í haldi ræningja síðan. Málið hefur vakið undrun í norsku samfélagi en mannrán af þessu tagi er einstæmi í Norri. Hvordan var denne saken preget nabolaget? Jo, det har skapt både uro og engstelse det på grunn av at
Etter hvert da, så fikk jo flere selvfølgelig kjennskap til at Lisbeth var savnet. Anne-Elisabeth var rænt fyrir 10 vikum og þessi langi tími vakti mikla athygli þegar fjölmiðlar greindu fyrst frá hvarfinu í morgun. Hagnaður fyrirtækis þeirra hjóna í fyrra var jafn mikill og krafa mannræningjana lausnargjald 9 miljónir evra, jafnbyrði 1,2 miljarda íslenska króna. Det fremsatt både krav om løsepenger og alvorlige trusler i saken. Løsepenger i form av kryptovaluta, alvorlige trusler i form av hva som vil skje med den bortførte hvis kravene som fremsatt ikke innfris. Slik saken står nå har politiet rådet familien til ikke å innfri kravet. Bjarni Pétur, þetta mál kom fyrir meir en 2 mánuðum. Af hverju fyrst núna sem sett í staði? Það má segja að það sé að kröfu lögreglu. Rannsóknin hefur farið mjög lengt en norskir miðlar vitað af henni vikum saman en ekki birt neinar fréttir fyrir núna í morgun þegar aftunpóstin reið á vaðið og svo fylgdu auðvitað aðrir norskir miðlar á eftir. En ritstjóri aftunpóstin sagði mitt að ástæðan fyrir þessari biði verið svo að freista þessa að venda Hagen. En í fréttinni þar segir hún að henni verið rænt á bara í Baðherberginu og einbýlishúsi þeirra hjóna og auðvitað ekkert spurst til hennar síðan. Hefur lögreglan einhverja vísbendingar? Nánast ekkert til þess að byggja rannsóknina á. Það fundust einhver spor þarna í Baðherberginu en það engin vitni og nágrannar heyrðu hvorki í ræningjum né sáu og ræningjarnir sjálfir hafa ekki haft samband nema bara til þess að setja fram sínar kröfur þennan rúma miljard íslenska króna í rafmyntum Monero sem svona svipa og Bitcoin sem við þekkjum betur og glæpa menn auðvitað eltast við því þetta auðvitað órekjanlegt. Hvað næst? Já, lögregla gaf í raun leyfi fyrir því að fjölmiðlar birtu þessar fréttir í morgun og það sýnir kannski hvað rannsóknin stutt á við komin og þótt að þessi langi tími sér lið. Takk fyrir það Bjarni Pétur. Yfirlæknir á Vogi segir að öll viðbragðsteymi ættu að hafa aðgang að nefúða með móteitri gegn ofskömmtun ópíóði í það. 32 fíklar undirfertugu sem voru skráðir í gagnagrunnin á Vogi dóu á síðasta ári. Í fyrra voru hátt í 500 útköll sjúkrabíla á höfuðborgarsvæðinu vegna ofneyslu lyfja. Talið að í það minnsta 52 hafi dáið vegna lyfjaeitrunar á árinu samkvæmt landlæknisembættinu, en ópíóíðar eru banvænir í ofskömmtum og valda öndunar og hjartastoppi. Lyfið Naloxon, sé það gefið á réttu augnabliki, getur komið í veg fyrir dauða eða taugaskemmdir vegna ofskömmtunar ópíóíða. Á Landspítalanum það notað í það minnsta einu sinni í viku og það bil einu sinni í mánuði á Vogi. Það kemur fyrir að fólk kemur hérna inn og þá það búið að taka lyf áður en það kemur inn og þá kemur það fljótlega í ljós ef þetta eitthvað orðið og mikið og við sjáum það fljótt á fólki. Nefúði með Naloxon átti að koma á markað hér en það virðist ekki ætla að verða að veruleika. Lyfjastofnun afgreiðir úðan þó á undan þáu til heilbrigðisstofnana og eru 500 stykki á leið á Vog. Yfirlæknir segir þetta form einfalda gjöfuna og auðvelda allan undirbúning. Þetta bara úði sem gefinn í nefið. Og svo líka til önnur form sem eru svona sem fólk getur gefið hérna sjálft og samt stungulíf en þetta svona til að auka aðgengið eins og ætti raun að vera aðgengilegra þetta líf sérstaklega fyrir alla sem eru í viðbragðsteymum. Á síðasta ári létust 32 undir fertugu sem hafa verið á Vogi og hafa þeir aldrei verið fleiri. En sjálfsagt hafa þessi líf einhver hlutamáli hjá minnstakosti sumum en það eru margar ástæður dauðsfallana en þetta eru auðvitað graf alvarlegt, það ekki hægt að segja annað. Framkvæmdastjóri Lindarvatt sem stendur að hótelbyggingunni við Víkurgarði Reykjavík segir að skyndi friðlýsing sé ólögmætt og geti bakað minjastofnun skaðabótaskyldu. Ráðherra samþykkti í gær tillögur minjastofnunar að friða Víkurgarð. Stofnunin ákvað einnig að skyndifriða svæði innan framkvæmdasvæðis hótels sem þar á að rísa. Skyndifriðunin gildir í 6 vikur og á meðan eru allar framkvæmdir bannaðar. Samkvæmt lögum menningarminjar getur minjastofnun ákveðið að skyndifriða menningarminjar sem hafa sérstakt menningarsögulegt, vísindalegt eða listrænt gildi sé hætta á að minjunum verði spilt, þær glatist eða gildi þeirra rýrt á einhvern hátt.
Skyndifriðunin kom framkvæmdastjóra Lindarvatns á óvart. Vegna þess að skyndifriðlýsingin auðvitað er samkvæmt minjalögunum til þess að vernda minjar, það er skilyrði fyrir því að hún teljist heimil. En á þessu skyndifriðlýsta svæði eru náttúrulega engar minjar. Allar minjar sem voru á skyndifriðuna svæðinu voru grafnar upp og fjarlægðar í fornleifa uppgreftri fyrir 2 árum. Því telur Jóhannes að þetta sé misskilningur. En að öðrum kosti þá væri þetta ólögmæt ákvörðun sem væri þá að baka minjastofnun skaðabótaskyldu. Ætlið að kæra þetta eitthvað svoleiðis? Já, við byrjum kannski bara á því að setja okkur í sambandi minjastofnun og við í sjálfum sér sendum mótmæli þessari ákvörðun í gær. Skyndifriðunin snýst það hvar ganga á inn í hótelið. Gert er ráð fyrir því að 3 inngangar verði á hótelið, einn á Austurvelli, en Alþingi vill ekki að það verði aðal inngangurinn, annar hér af Kirkjustræti og sá 3. hér úr Víkurgarði, en hann er nú deilt. Minjastofnun telur óásættanlegt að nýta Víkurgarð sem aðkomu svæði hótelsins. Jóhannes segir að ef skyndifriðunin hafi með inngangana að gera, sé minjastofnun að taka sér skipulagsvald. Og þið ætlaði þeir nánar þetta í Kastljósinu eftir síðan? Jú, Guðjón Friðriksson, sagfræðingur, hann kemur til okkar á eftir og fer yfir sögu þessa umdeilda blettar í borgin. Já, takk fyrir það. Formaður Félags íslenska hjúkrunarfræðinga segir fátt í svartri skýrslu landlæknis koma óvart. Nauðsynlegt sé að bæta starfsumhverfi á Landspítalanum til að koma í veg fyrir manneklu og álag. Landlæknir birti í gær úttekt á stöðu mála á bráðamóttöku Landspítalans en alvarlegt ástand skapaðist þar í byrjun síðasta mánaðar vegna álags. Í úttektin vandi bráðamóttökunar meðal annars rakin til manneklu og plássleysis á spítalanum. Staðan sé orðin það alvarleg að ekki sé lengur hægt að tryggja öryggi sjúklinga á álagstímum. Í fréttum sjónvarpsins í gær kom fram að 35 sjúkrarúm standi nú auð og ónotuð vegna skorts á hjúkrunarfræðingum. Formaður Félags íslenskra hjúkrunarfræðinga segir að fátt í þessari úttekt komi óvart. Það er búið að benda á það mjög oft. Við erum búin að vita af því að það er ekkit bara bráðamóttökan, það eru líka fleiri deildir sem eru undirmannar og það vantar hjúkrunarfræðinga til starfa. Og auðvitað setjum við spurningamerki eins og fram hefur komið í umræðinu öryggi sjúklinga. Guðbjörg segir að starfsumhverfi hjúkrunarfræðinga sé erfitt og launakjör ekki í samræmi við álag. Við sjáum orðið merki meiri kulnun og þreytu í starfi og eins og þetta þeir fara að leita í önnur störf og við sjáum þetta sérstaklega hjá yngri hjúkrunarfræðingum sem að vilja frekar fara og vinna önnur störf til að geta síðan átt sitt líf þar fyrir utan fjölskyldulíf. 10% menntaðra hjúkrunarfræðinga hér á landi hafa fundið sér annan starfsvettvang á undanförnum árum. Guðbjörg segir nauðsynlegt að bæta kjör stéttarinnar. Það eru hlutir eins og við sjáum jafnvel erlendis. Það er stytting vinnuvikunnar. Það er hækkun grunnlauna og reyna að draga úr þessari miklu yfirvinnu til dæmis. Það er meira aðlaðandi starfsumhverfi og það er ýmislegt í því sem hægt er að gera til að hafa áhrif á þetta. Fréttaskýrindur vestanhafs segja að sjónvarpsræða Donald Trumps Bandaríkjaforseta nauðsyn þess að reisa múr á landamærunum við Mexíkó breyti engu deilurnar í bandarískum stjórnmálum. Bygging múrs á landamærunum að Mexíkó var eitt af höfuðmálunum í kosningabaráttu Trumps 2015 og 2016. Hann hefur þess vegna sótt að fast að fá fjárveitingu í verkefnið, svo fast að vegna þeirra kröfu forsetans hefur hluti ríkistofnana vestanhafs verið lokaður í næstum 3 vikur. Í ávarpi sínu í gær dró Trump upp dökka mynd af ástandinu. Over the years, thousands of Americans have been brutally killed by those who illegally entered our country. And thousands more lives will be lost if we don't act right now. This is a humanitarian crisis of the heart and a crisis of the soul. En lýsingar Trumps eru hins vegar ekki sannleikanum samkomar. Þetta staðhafa bandarískir fjölmiðlar sem fylgdust grant með ræðu forsetans í gær. One thing the president did suggest today, though, was that the people coming into the country along the southern border have extensive criminal records. In fact, studies have shown that immigrants actually commit fewer crimes than native-born Americans do. The president also talked at quite some length was the idea of drug smuggling, saying that one of the reasons that Congress needs to fund his border wall, one of the reasons it's necessary, is to stop the influx of illegal drugs across the border. The only problem with his argument
argument is that the vast majority of illegal drugs that are believed to be smuggled into the country are not actually done so between ports of entry. They're done at the border crossings with people trying to hide drugs, you know, putting them on their persons, hiding them in vehicles as they cross through the border. Bandaríska sjónvarpsstöðvar hikuðu í fyrstu við að senda út ávarp forsetans, enda var litið á það sem einhvers konar úrslitatilraun hans til að sannfæra almenning og þingmenn republikana gagnsemi landamæramúrsins. Demókratar ráða núna í fulltrúa deild Bandaríkjaþings og leiðtogar flokksins sem svöruðu ræðu Trumps í nótt taka ekki mál að veita honum fé til að byggja þennan múr. Slæmt ástand er við Elliðavatnamati framkvæmdastjóra heilbrigðiseftirlits Hafnarfjarðar og Kópavogs og hreinsa þurfi burt glerbrot og spilliefni sem fyrst, svo ekki skapist hætta fyrir þá sem fara svæðið. Slæmt ástand er á yfirgefnum sumarbústöðum við suðvestur hluta Elliðavatns. Framkom í fréttum Rúfi í gær að skemmdaverk hafði verið unnin á bústöðunum. Bæði glerbrot og spilliefni eru við bústæðina sem standa við vatnsbakkan. Bústæðnir eru í Kópavogi. Heilbrigðis eftirlit Hafnarfjörðar og Kópavogs ákvað í dag að kanna ástandið. Það er mjög slæmt og við erum mjög ósáttir með hvernig ástandið er hér. Það hefur farið vestandi og við þurfum bara í samstarfi við Kópavogsbæ og sjáum að hér sé hreinsað. Öryggisvæði Vatnsverndar hefst við tangan hérna og það er ekki langt frá þessu öryggisvæði að bústöðunum hérna sem er í niðurníslu. Ég held að þeir, það sé nú ekki hægt að gagnvart vatnsverndinni sem slíkri en auðvitað stendur bara ógn af þessu eins og þetta er. Grunnvatnsstraumur Elliðavatns er þannig að eiturefni frá bústöðunum eiga ekki að berast inn á vatnsverndarsvæði. Þetta er náttúrulega bara heilsuspillandi og hættulegt umhverfinu og hættulegt þeim sem hér ganga og hér þarf náttúrulega bara hreinsunar átaka að eiga sér stað. Kópavogsbær hefur nokkra hríð reynt að fá landeiganda til að hreinsa svæðið en án árangurs. En ég held að núna sé bara þörf á því að við tökum höndu saman og reynum að láta hreinsa svæðið. Við náttúrulega getum beitt einhvers konar þvingunar aðgerðum en samstarfið þarf að vera við alla. Þannig að það verður gripið til einhverja aðgerða fljótlega. Já, það tel ég alveg víst. Við erum þekkt fyrir að bjarga okkur, hvort sem að snjórinn er of lítill eða of mikill, segir hótelstjóri á Ísafirði sem á von á mörg hundruð manns til Ísafjarðar á skíðagöngu námskeið, þótt lítið bóli á snjó á skíðasvæðinu. Það er kannski óvenjulegt að setja niður lauka á þessum tíma árs í byrjun janúar. En það er allavega ekki tíðafæri sem stendur í vegi fyrir því. 10 stiga hiti og ekki gramm af snjó. Snjóleysi kemur sér hins vegar ekki jafn vel fyrir vinsæl skíðagöngunámskja á Seljalandsdal á Ísafirði og það gerir fyrir fólk sem glimt að setja niður haustlaukana. Við tökum á móti 500 manns á skíðagöngunámskeiðin og við erum með svakalega góða aðstöðu hérna til þess að taka á móti stórum hópum. Skíðasvæðið okkar er gott og við erum með úrvalskennara og við höfum hingað til verið mjög heppin með snjó og við höfum svo sem skíðasvæðið okkar svona í janúar áður. Þannig að við erum bara bjartsýn að hlutinni breytist. Já, við þurfum virkilega á því að halda að geta haldið námskeiðunum út. Ísafjörður hefur notið góðs af vinsældum skíðagöngu og skíðagöngu fólk hefur lagt leið sína til Ísafjörðar yfir háveturinn þegar erlendir ferðamenn gera það síður. Það er það sem við lifum á veturinn. Það er skíðagöngu fólk. Hólmfríði Vala segir ólíklegt að hvergi finnist snjór fyrir námskeiðin, þótt hann verði ekki á skíðasvæðinu. Við eigum eftir að halda 8 námskeið og ætlum okkur að halda 8 námskeið og við erum nú þekkt fyrir það að bjarga okkur hvernig sem að hvort sem að snjór of mikið eða of lítið. Hlutirnir eru þá bara eins og þeir eru og við bjargum okkur og gerum gott úr þessu eins og Íslendingar, þetta reddast. Í tilefni af dánardægri Árna Magnússonar í fyrradag stendi starfsfólk Árnastofnunar saman öllum ættkvíslum njáluhandrita áður en eitt handritið fer aftur til síns heima í Kaupmannahöfn. Í grófum dráttum myndi ég segja þetta að þá er þetta svona upphaf við upptök, við erum við upptök njálu. Tilefnið er hvað? Tilefnið er það að Reykjabók er núna í heimsókn á Íslandi, var lánuð hingað í tilefni af sýningunni Lífsblómið. En annars sá hún heim í Kaupmannahöfn. Er þetta í fyrsta sinn sem að þessar njálur hittast? Sko, já, það getur vel verið að þetta sé í fyrsta sinn sem að akkurat þessar bækur liggja allar saman á einu borði. Það er talið að njálur sé svona sett saman 1280
Og elstu handritin sem við eigum eru frá 1300 eða í upphafi 14. aldar. En þetta eru sem sagt hvað, þrjár ættkvíslir? Já, einmitt. Því að rannsóknir fræðimanna, sérstaklega Einars Óla Sveinsson á síðustu öld, leiddi í ljós að það má skipta handritum Njálu í svona þrjár kvíslir. Og það er akkurat, sem sagt, hér höfum við þá þar sem að er kallað Upsilon-kvíslin, það með Örvallabók. Hér höfum við Reykjabók sem heyrir til X-kvíslinni og gráskina er setukvíslin. En ykkur í Árnastofnun, þið eru sæmilega miklu nördar að þið ákváðu bara að kalla til ættamóts hér. Já, og það var svo ómætanlegt að nota tækifærið úr því að Reykjabók kom í heimsókn. Að sjá þau saman, af því að við erum búin að vera að vinna hérna, svona rannsóknarverkefni sem snýst Njáluhandrit. Það var eitt af rökunum fyrir fullveldi, það voru þungur rök, eða vóðu þungt, það var það að við hefum sér tungumál og, hérna, og gætum en lesi það. Einmitt. Svo er líka nota skrifarandi dálítið svona skammstafanir og styttingar. Það reyndar að vera miklu betra fyrir fólk að skilja það eftir að SMS-in komið til sögunar. Þá uppgötuðum við aftur þetta, hvað getur verið mikilvægt að stytta og nota bara einn, tvo stafi fyrir heilt orð. Þeir ríða þrír saman, Gunnar og bræður hans. Gunnar hafði atgeir og sverðið ölvisnaut, en Kolskeggur hafði saxið. Hjörtur hafði og alvæpni. Og þú skilur þetta náttúrulega alveg, þú skilur öll orðin. Það eru ykkur leiðindi í veðrinu fyrir norðan. Já, það er spáð vonsku veðri núna í nótt. Og fram morgun daginn og sérstaklega slæmt verður veðrið á Norðurlandi eystra og í Eyjafirðinum þar sem er gert ráð fyrir stormi roki eða jafnvel ofsaveðri og þá ætti það bara enginn að vera á ferli en síðan fer þetta nú að ganga niður svona þegar að kemur fram á morgun daginn en sem sagt mjög vont veður fyrir norðan í kvöld og nótt. Takk fyrir það og nánar á eftir. Og þá ætlum við að sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttunum hérna á eftir. HM Karla í handbolta hefst á morgun og íslenski landsliðshópurinn lagði af stað til München í Þýskalandi í morgun. Það mun mikið mæða hornamönnunum Bjarka Má Elíssyni og Stefáni Rafni Sigurmannssyni í fjarveru fyrirliðans Guðjóns Vals Sigurðssonar. Teitur Örn Einarsson átti alls ekki von á því að vera í HM hópnum, en hann var ekki í 20 manna æfingahóp sem var valinn fyrir jól. Og íslenska kvennalandsliði blaki steinlá fyrir liði Belgíu í undankeppni EM en leikið var í Digranesi í kvöld. Helstu atriði fréttanna. Formaður VR segir að á næsta samningafundi með SA skýrist línur í kjaraviðræðum til muna. SA er tilbúið í afturvirka samninga til áramóta sem nýst í mánuðinum en formaður VR segir það jafngilda höfnun. Einni ríkustu konu Noregs var rænt fyrir rúmum tveimur mánuðum og hefur ekkert til hennar spurt síðan. Mannræningjarnir krefja mann hennar jafnvirði rúms milljarðs íslenskar króna í lausnargjald. Nefúðar með móteitri gegn opíóíðum verða afgreiddir á undanþágu á Vog á næstunni. Yfirlæknir þar segir brýnt að auka aðgengi að lífinu sem getur bjargað mannslífum. Engar minjar eru á svæðinu sem minjastofnun friðaði í skyndi við Víkurgarð, framkvæmdastjóri fyrirtækisins sem reisir hótel þar, telur að friðunin sé ólögmæt og geti bakað stofnuninni skaðabótaskyldum. Þessum sérta tíma lokið á Rás 2 tekur við spurningakeppni framhaldsskólanna gettu betur. Fréttir aftur klukkan 10 í kvöld í útvarpi og sjónvarpi verði sæl.